te guíe, Nefo. Hoy me te guíe, man. A la me de fire, da tramo me muy tigo. Me feel like a condom de mi bela ite, man. Senta aquí, Nefo, man. Ma ukoli, Nefo. Me feel like a condom fascia in mi bela ite, man. Yeah, man. A ukoli, ito, man. Oi, mano, me tem guia, mano, que vai afastar as animais. Meu filho, mano, aqui que é quando um pacificar em Belém, mano, que vai afastar as animais. Não, me tem guia, mano, me tem guia, mano, daqui a Sandé. Não, não, não. Graças ao Opo, Golubo. Ei, me tegui ele, man. Ya, man. Oi, me tegui ele, man. Ya, man. Ya, man, ma ueli me denefo, man. Me tegui ele, man. Ova. Ya, to, man. Ya, man. Dras koudam de, man. Me tegui, man. Aman nefo amadu engi mim so ama model man amadu te man ala kondum fika inim belo nefo man me taigie man adata me o meke moitigo dress code utaki man astatim de man osete. Mobile man. Ama ime kya san ton kik toli. Mobile man wota ki man. Kom se te wansa nyam na ki. Ase te wota ki. Paka. Ova nga man. Oh, Eva. Hey,